De Bierger an de Biergerinnen aus der Südregioun och an Zukunft optimal Liewenskonditioune bidden, dat wëlle mär zesummen iwwert de Wee vun enger koordinéierter territorialer Visioun erreechen. Eng nohalteg a kohärent regional Entwécklung, déi eis exzeptionell Landschafte preservéiert an eng nohalteg a rationell Notzung vun eisem Buedem garantéiert. Eis Visioun baséiert op Grondlagen, déi eise kollektiven Alldag animéieren an déi all eng Haaptprioritéit hunn, eng gutt Liewensqualitéit fir jiddereen ze garantéieren. An alle Beräicher vun der Regionalentwécklung, vu Mobilitéitsfroen bis hin zu Stadentwécklungsthemen, wëlle mär en agreabele Liewensraum gestalten, dee fir jiddereen zougänglech a confortabel ass. Eis Virschléi, D'Schafe vu multifunktionale Quartieren mat abordabele Wunnengen, déi gutt un den ëffentlechen Transport ugebonne sinn, dëst an zentrale Lagen. En agreabelt Stadklima duerch d'Erhalen an d'Vernetze vu städteschen Gréngräim a Flëss ass eist Zil. Mär reduzéieren d'Buedemversigelung an erhalen nach net benotztene Buedem. Mär setze verstäerkt op erneierbar Energien. E konsequent Notze vum ëffentlechen Transport, ofgestëmmt op e kohärent regionaalt Netz vun attraktiven, sécheren an direkte Vëlos a Foussweeër, erméiglecht eis, méi zu Fouss a mam Vëlo kënnen ënnerwee ze sinn. Mir wëllen attraktiv an nohalteg Aktivitéitszone gestalten, déi eng grouss Diversitéit un ekonomeschen Aktivitéiten ënnerstëtzen, an dat ganz am Aklang mat eisem industrielle Patrimoine. D'Ënnerstëtzung vun enger Landwirtschaft, déi d'Ëmwelt respektéiert an eng gesond Ernärung séchert. Kuerz Transportweeër, sou wéi déi lokal Produktioun optiméieren an eng regional Landwirtschaft stäerken. Zesummen an d'Zukunft vun eiser Regioun, der Minett UNESCO Biosphere, mat gemeinsame Projeten, enger optimaler Zesummenaarbecht a gemeinsamen Aktiounen an Ziler. Zesumme verwierkleche mär eis gemeinsam Visioun a gestalten d'Liewe vu muer.